Салам алейкум, гьуьрметлу балаяр! Къе чаз квехъ галаз чаз виридалай багьа, чун хайи, чӀехи хьайи, чирвал артухариз ясли-бахчадиз ва мектебдиз сифте камар къачуз, ватандикай ва чи хуьр Кьулан СтӀалрикай са гъвечӀи суьгьбет ийиз кӀанзава. Ви куьчегвал садакьни жуьре, цанди хайи диде ватан, еке я чуьре галаз квез, мадни хьурай вун авадан. Ватан. Вуч ширин, вуч дерин, вуч михьи, вуч экуь мана авай гаф ятӀа килиг. Идалай багьа гаф и дуьньяда мад бажагъ гьач жеда. Чи ватан им чи кьил я. А кьил никӀер авай чуьллер, цуьк акъуддай багълар, михьи ва вили цав, чи кьилел алай рагъ, чаз хайи дидедин чи Зи Лезгистан женнет макан, багъ я вун, азадвилин, чи шадвилин рагъ я вун, садан чи кьил агъуз тавун дагъ я вун, кӀвалахзава, дамахзава зувалдин, гьирлан ийиз алахъзава зувалдин. Ша вири яд Давудрани Мейик яй, Сулейманни Эмин Гьасан шерик яй, аяр чӀавуз чи тарихдин вилик яй, кӀвалахзава, дамахзава зувалдин, гьудан ийиз алахъзава зувалдин. Чи хуьруьн тарих бегьем чир тахьуни, чахъ къалабулух кутазва, Вучиз лагьайтӀа чаз лап тӀимил делилар чизва. Гьаниз килигна, чи хуьруьн алатай ва къвезмай девиррикай мадни ачух чирвилер чириз чаз кӀанзава. 1926 лагьай йисуз Кьасумбегди ва Рамазанов Нурмегьамеда хуьре халичайрин артель ахъайна. Са кьадар вахтундилай аникай фабрика хьана. 800-див инсанрив агакьна чи фабрикада кӀвалахдай инсанарни авай. чуьллер тир, багълар, къацу тамар, тӀебиат, михьи гьава ава. Чи хуьряй элкъвена дагъларни тарарни аквазва. Гила, аялар, за квекай хабар кьан. Чи СтӀалрин шумуд хуьр ава? ТӀварар чизвани квез? Ваъ, кван? Исятда чи аялри чи пуд СтӀалрикай туькӀуьрнавай шиирар кӀелда. Вини СтӀал багълари СтӀал, Кьулан СтӀал гьам гади яд, Ахъа СтӀал алимар къад, дуствилин макан СтӀалар. Симех чӀугваз акъатна гьер, ягьун тийиз ягъадна мел, муьгьуьббатди сагъ-чан хьурай квек, азиз халкь, ватан СтӀалай. Чи багъларай манидин сес рикӀиз кутаз севес, лап еке бахтар хьурай квез, манидин майдан СтӀалар. Далу-къал я михьи дагълар, чебни къизилди кутар, югъ кӀанзавай гьа ви гьалар, гьализ девран я Кьулан СтӀал. Зи хайи хуьр Кьулан СтӀал, вун чи садрин рикӀин тӀал, ви петен дилер зи дарман, сада тежез мири пашман. Кьве патал кьве хуьруьз мукьва, вун цуькверин ава юкьва, чандиз багьа, рикӀиз багьа, зи макан я Кьулан СтӀал. Хуьруьн виридалайни машгьур чка Купул булах я. Им лап фад девирдилай купулар хкудай дарман яз гьисабзавай. Алай девирда Купул цин сергьятда санаторий яз ачухарнава. И дармандин цикай урусрин аскер Бестужев-Марлинскийди вуч купурик азарлу хьайила хабар хьана. Урусрин писатель, ихтилатчи начагърин адетриз лап акси яз экъечӀдай. ГьакӀ ятӀани ам чи Купул булахрик вичин купулар сагъриз хтанай. Ада вичин хайи Петербургриз акьалтай чими келимайралди вичин Кьиблепатан Дагъустанда вичин купулар гьикӀ сагъарнатӀа кхьенва. Исятда чна Бестужев-Марлинскийдин шиир кӀелда. КӀанда хъуьтӀуьз, кӀанда гатуз, ша, юлдашар, буюр лугьуз, садрани акъваз тийиз агъуз, женнет бустан Купулдин. Чан пиперин рехъдавай, пуд СтӀалрин арадавай, вич хуьрелай агъадавай, дердинин дава Купул яд. Вали тариф, рин къе, чи уьлкведин аса пипӀе, садвай тазвай къоркъадин еке, кизида ман Купулдин. Лезгийрин гав, лезгийрин тӀвар кӀеви туширни, ша гила, вече гьажидин лезги туширни, чак авайдини бесабурни эве тушир, къарагъ чан бубайрин адетар, хуьда лезгияр. Зурба я Алдара зегьмет, къазанмишиз я гьуьрмет, ял-ягъуниз хайи шейни, начагъ сагъ чан Купул я. Душманрикай диде ватан хуьда руфи хва, шадибур къизилда чан, игит рекьер кӀеви хва. куьмек гайидай. Куьне куьн лезги чилин, хайи ватан кӀани, СтӀалрин дамах тирди къалурна.